IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nabara pinasangba iti local government unit kang runaan na ti Municipal Tourism Office iti iliti sa Nicolas dagiti tinarway a Bimmisita Manipud National amang inspectable sa Nicolas tinasaw apas deket may sa kadagiti century-old building a pagpampanakkel itinasaw ng ili nga iso iti daydayon dagiti turista dagiti bisita ket representatives Manipud Department of Tourism, Philippine Travel Agencies Association, National Association of Independent Travel Agencies ket the Philippine Federation of Professional Tour Guides Associations ti panagbisita da ket ada iti kagem na iti programa da ang Market Tourism Philippine Palengke Experience Product Development Program ng inisyatibo ti Department of Tourism amang develop ti authentic community-based tourism experiences ang nakasentro iti public markets, local culture, heritage, gastronomy and traditional craftsmanships. Imbatad da ang napili dati balay sa Nicolas ang makita gaputa ipakpakita na ditoy tinabak ng kultura ken tradisyon dagiti Ilocano ang mabalin ama ipagpanakkel iti sabali a pagilian gapo iti daytoy ket inspirarar manen ti Municipal Tourism Office a papintasen pay dagitoy a pagpasyaran iti nasao nga ili. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.